Ana jwale re tlo rokela Bataung. Bataung ba ana tau ke sebata se sehla bo bothokwa ka mmala. E matla haholo, ya tshajwa ke diphoofolo tse ding. Mme ditshomong e bitswa morena wa diphoofolo. E tona e na le moetse o makgisa hlohong. E phela ka ho ja nama ya diphoofolo tse ding. Ha e rora ho tetema mpeng tsa banna ho dubehe. Ke Motahung wa Hlalele wa Morapedi. Hlalele monna ya hlooho e kgolo. Petu le lekana molala. Morena ke Hlalele a notshi. Ke Motahung wa Rathulo wa Mphethe. Sengolo sengape mongapa tshwana. Motahung wa ha Moletsane e sale a phathikga.